Sehingga kalau Anda punya musibah, punya aib, apakah boleh cerita dengan orang lain? Boleh. Cerita sama besti boleh? Boleh. Asal jenengan milih orang yang bisa menjaga amanah. Jangan sampai jenengan ceritane karo lambe-lambe ember. Soalnya zaman seniki akeh wong kerudungan tapi lambene ember. Kene anak? Kerudungan tapi lambene ember anak? Ora usah takon kerudungnya warna apa. Trauma, nyung trauma. Sing-sing manis sing udah ditumbal. Kenapa kita harus diuji? Kenapa manusia kena musibah? Bukannya Gusti Allah niku maha welas asih karo menungsa. Kita diuji niku untuk menaikkan kelas. Gusti Allah pingin ngertos pundi hambane sing urip temenanan nganggo iman. Mulane kita dina-dina sekolah, ki lagi ngaji ki sekolah ge. Ngaji niku sekolah, salat niku sekolah, puasa niku sekolah, zakat niku sekolah, gawe apik niku sekolah. Nek sekolah ya rajin mangkat terus, ketika nampak ujian bisa garap dong, garapnya pinter malah. Bareng bisa garap ujian bener, pinter, lulus, nilainya apik naik kelas. Cuma anehnya warga masyarakat Indonesia niku kathah wong-wong sing sekolah beora, sholat ora pernah ngibadah, ora pernah ngambah masjid bisa tahun sepisan Idul Fitri tok. Maca Quran ora pernah ngomongnya Allah wa ta'ala sifat Allah senai padu pamer pelit medit bedidil bakil kutrin jelantir kayu pil kudanil. Kok bareng dewake kena musibah ngucape kayak gie. Ya Allah. Nyong salah apa? Nyong dosa apa? Tidak nyong ujian berat nemen. Siapa sih nguji? Sekolah ora ujian Kekeren. Wong sing ujian gue sing sekolah. Lah kita niki lagi sekolah. Kita diuji, niku untuk kita menerima dengan sabar, tidak diumbar tapi dicarikan solusi. Nikulah celengane swarga. Dadi wong sing bener-bener iso memanage, iso ngatur, mengelola mental iki ambek ataupun ketika ndak kuat bisa diceritakan kepada orang yang bisa mencari solusi bareng-bareng, nikilah wis duwe celengane swarga. Asor banget derajate, kelasa dituku mung arep dibokongi. Tapi ternyata bareng udan bekas bokong malah munggah sirah. Berarti kelasane mulia napa mboten? Kelasane kajenan napa mboten? Kajenan artinya sengit karo wong, benci karo wong jangan berlebihan. Karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing dibenci kuwi mau. Betul? Laras. Monggo sing badhe teng wingking jumeneng amargi ternyata lapangane nggih teles nggih Bu nggih. Niki Gusti Allah ngendikaken begini, innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki makhluk yang sukanya ngeluh. Diparingi panas dersula, diparingi udan ya dersula. Giliran diparingi udan bareng karo panas gone ngarani jare udan kethek ngilo. Sembarangan banget menungsa, panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Umpamane niki ndalu kok terang mau maghrib sampai isya udan, mesti masyarakat Kelurahan Grendeng dirasani karo tangga teparo. Umpamane terang, walah jan panitiane iki jos banget Grendeng. Nanggap mumpuni kok jan terang ki nganggo pawang ngendi iki. Bareng udan mesti tangga teparo masyarakat Grendeng rasani panitia ya lo melas temen ya. PHBI Grendeng nanggap mumpuni malah udan. Ketara ge panitiane kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora nana urusane karo sempake panitia. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Niki sing diwastani wa nazzalna minas sama ma'am mubarakan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan, nggawa barokah. Allahumma. Allahumma. Udan-udanan begini ikhlas. Ora keduman senek nggih ikhlas. Ngaji sampai jam 12 ikhlas. Masya Allah. Tuku aji diwadahi gelas mangkat ngaji atine. Nah kayak gue dadi backing vokal. Engko disi sabar mengko jegugupen. Lanjut. Tuku
tuku peci kok disi cabar nambe rong bak itu gatelen tuku peci karo tuku pulas mangkat ngaji awake lemu anake rolas diamini nyong cita-cita anake rolas soale kon mondok kabeh Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi salawat sareng Allahumma sholli wa sallim adadama fi ilmillahi daimatan bidawami iwak bandeng apa iwak sepat wong ayen gendeng wong gendeng ora wajib salat tuku beras karunge coklat yen ngaku waras ora mungkin ninggal salat selawat Allahumma wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi daimatan bidawami panitia warga grendeng ahli ibadah panitia podo saleh lan salehah nginum jamu mangan rujak dicampur cengkeh panitia awake lemu gelange akeh Allahumma sayyidina wa maulana adada ma fi ilmillahi daimatan bidawami sallu ala nabi Muhammad niki nek udane awet kados niki ngajine berarti sedela mawon nggih mboten tetep sing dangu niku sampai jam pinten mangke jam pira jam 1 bengi ya Allah jeble wong grendeng wonge geragas-geragas munggah 9:30 mudune jam 1 bengi berarti ngajine 4 jam Masya Allah mriki wonten kiai ceramah 4 jam wonten wonten kiai sinten siapa nyong mumpuni ceramah 4 jam ngundang apa ngontrak sampean mpun terang monggo alhamdulillah jujur mawon Pak Kiai Pak Kapolsek Pak Camat Pak Daramil Bu Lurah non sewu kula memang gadah kemampuan bisa ngendeg udan ngene ngguyu rasa ngenyek ya ki ngomong temenanan nyong ki bisa ngendeg udan cuma ora kepenak karo Gusti Allah
Sombong temen udan ora udan kabeh kersane Gusti. Yang berikutnya sebelumnya matur nuwun sanget grup rebana ngiringi kula mangke sampai jam 1 subuh saya sawer dulu monggo. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Maaf ya, setiap kegiatan positif ya mesti apik. Cuma zaman saiki bocah kuwi isine HP-an mawon. Isine motoran bae, isine nang kamar mawon. Mending sing akhirnya Nabi rebana mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah Allahumma. Yang berikutnya Pak operator sound system niki cobi suara ekone diilangaken mawon nun sewu. Niki tak sawer dingin nggih, tak sawer dhisik. Nggih, namung nggo tuku petukon rokok. Iki suarane tapi mboten enak niki Mas. Cobi niki diatur dulu. Suara ekone mungkin karena teng lapangan tapi niki nun sewu kula dibantu kok. Kula mboten saged jelas mireng suarane kula piyambak. Tukang ceramah ya kudu krungu suarane dhewek ben ora jarkoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni. Monggo-monggo. Mau sempet radi enak tapi niki nun sewu. Mic-nya niku yang terpenting mic-e kula jangan pakai echo, jangan pakai efek. Kersane mature kula jelas. Soalnya memang ngapunten suarane kula niku serak-serak berserakan. Nek kanggo echo niku malah mboten jelas. Kalau kori-kori vokalis rebana boleh. Nah niki lumayan niki. Niki. Begini mawon. Bisa jadi utik-utik maning we. Kados niki mawon setelane malah jelas asli suarane mumpuni, betul? Saking wingking jelas. Sebelah kanan jelas. Matur nuwun Pak operator sound system. Oh ya, sound system ini napa namanya? Parjana Audio Sound System moga-moga tambah laris. Rezekine murah berkah barokah. Pokoknya mikir kula setelane kados niki mawon, pun radi enteng. Terima kasih. Niki lanjut ngajine sampai jam 1. Sampai jam 1 bengi. Tak pikir-pikir paling enak lebar salat kisah niku kan nyekel remote, scroll HP, nonton TV, goreng bakwan karo pijet-pijetan. Nggih Bu nggih. Tapi jenengan karoyo-royo tindak rawuh wonten mriki ninggalaken daleme, ninggalaken TV-ne, ninggalaken remote, ninggalaken kasure, ninggalaken bantal gulinge, ninggalaken anune. Wong anu akeh. Tapi ternyata jenengan rawuh wonten mriki bukan karena pingin mriksani mumpuni, tapi jenengan masyarakat Grendeng mpun pinter-pinter. Karena kita sudah tahu jebule manusia datang ke dunia dalam keadaan lakot kholaknal insana fi ahsani takwim. Maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bingkol bin salim. Kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik, maka pulang ke rahmatullah juga harus dalam keadaan yang baik-baik. Mula kenging nopo kula jenengan hari ini mangkat ngaji ganjarane niku mboten ketinggal. Ganjaran niku tidak berbentuk. Ning senajan ganjaran amal pahala niku tidak berbentuk supaya kula jenengan sedaya niki mikir jebule ternyata wong sing akeh ganjarane karo wong sing akeh dosane mlaku bareng kowe keton pada baik. Halo. Tekulangi maning ke Yusartina. Iki mapan-mapan abokong disit soale. Monggo. Sing kewau klosone kangge payungan, silakan saged nggih klosoan malih. Monggo. Alhamdulillah kula mewakili panitia PHBI Kelurahan Grendeng nyuwun pangapunten. Beliau-beliau sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas. Jadi akhirnya panjenengan duduknya pun praktis, bokong yang lemprak sikile atis. Ikhlas nggih? Ikhlas nggih? Sampai belakang sana, assalamualaikum. Iya, yang di petengan harus sering dicek kodam. Soalnya kalau di petengan nggak dicek kodam, biasanya ngantuk ora kewenangan. Sebelah kanan, halo. Assalamualaikum. Keduman snack napa mboten? Ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah.
Orang yang banyak pahalanya sama orang yang banyak dosanya jalan bareng kowe keton pada baik. Bukti nyata, sing sholat 5 waktu jilbaban, sing ora sholat ya jilbaban. Sing ahli maca Quran mesti jilbaban, sing belas ora maca Quran ya jilbaban. Panjenengan sedaya sing sami ahli dzikir mesti jilbaban, sing seneng rasan-rasan nyinyir ya jilbaban. Istri solihah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya. Istri solehah nang ati padam batin. Ya Allah mumpuni. Berarti nyongki selama ini wong wadon apik-apik jilbaban kok dipadakna karo wadon gatelen. Berarti nyong jilbabe sia-sia dong, ora Yusartina. Ora sacilik ngati. Ibaratnya begini. Siang hari langit biru, cuaca cerah. Bahasa Jepangnya cuaca cerah gue terang gelentang. Terang apa? Sepisan maning terang apa? Suasanane cerah, langit biru, terang gelentang, kita naik sepeda motor. Lampu nang sepeda motor dipakai siang hari, kan lampunya nggak penting-penting amat. Wong padang-padang ngapain ngurupna lampu. Tapi senajan lampu nang sepeda motor dipakai siang hari nggak penting-penting amat, tujuannya gangge nopo, ya ora usah mawi lampune diprotoli dong. Kenapa ora usah mawi diprotoli? Kan senja akan datang. Malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah lampu nang sepeda motor bakal katon, tujuannya kangge nopo. Pada baik karo uripe kula jenengan. Ganjarane sholat jamaah, ganjarane maca Quran, ganjarane golet rezeki halal, ganjarane panjenengan serawung apik karo keluarga, karo masyarakat, ganjaran sing dikumpul-kumpulna ora kena nggo nyalon P3K, ora kena nggo daftar polisi, ora bisa nggo daftar PNS. Tapi walaupun ganjaran yang kita kumpul-kumpulkan ternyata mboten keton teng alam dunya niki tujuane kanggo nopo, ora sacilik ngati. Kan senja kehidupan akan datang. Yang disebut fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Ternyata kalau yang sudah namanya mati, tekan ora disangka-sangka, ora dinyana-nyana. Bisa panjenengan duluan, mumpuni keri, bisa. Oh, atau kulo keri jenengan duluan, monggo. Kan wis tekwalik niki. Nek pun mati, nikulah disebut senja kehidupan akan datang. Maka sampai Imam Al-Ghazali mengatakan, seenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam pertama nema pengantin anyar nang jero kamar. Sewengi dek nang jero kamar rasane kaya mung sedela. Kenapa? Karena dihiasi kesenengan. Jadi sewengi dek waktunya panjang, di dalam kamar rasanya cuman sebentar karena dihiasi kesenengan. Wong yang wis pernah nyicipi. Tapi Imam Al-Ghazali juga mengatakan, susah-susahnya malam juga malam pertama. Tapi malam pertama nih mayit nang jero kuburan. Peteng dedet rasanya ra karu-karuan. Orang anak kancane, orang anak batir, orang anak kawan. Disitulah lampu nang sepeda motor bakal keton, tujuan nggo madangi kula panjenengan rikala wayah tenggelam. Mulane hari ini PHBI wonten ing Kelurahan Grendeng ngajak masyarakat ngaji untuk membedakan. Ternyata pinter karo cerdas niku berbeda. Halo? Pinter karo cerdas selama ini kita menganggap dua hal yang sama. Tapi ternyata pinter karo cerdas niku benten. Pinter niku karena dilatih. Pinter niku karena sinau.
Pinter niku karena belajar. Lah, cerdas itu tidak hanya karena gen keturunan. Cerdas niku dibentuk oleh keadaan. Cerdas niku dibentuk karena kondisional. Wong nek tesi urip begini nembe bisa mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata nggih, nyorop takon karo sing isi urip. Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambekan? Berarti si urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas secara nominal nilai harga niku lebih larang ban bekas apa emas sekarung? Emas sekarung ki jawabane wong pinter. Ban bekas karo emas sekarung ya lebih larang emas sekarung. Wong bocah TK bisa mikir. Angger kon jawabane ban bekas ki malah tanda tanya. Secara nominal nilai harga lebih larang emas sekarung. Tapi ternyata Camat Purwokerto Utara, Pak Dwi, ternyata Pak Camat nggak bisa berenang kecemplung belumbang. What is a belumbang? Belumbang is a kolam. You know kolam? Yes, I do paddle. Ban bekas karo emas sekarung lebih larang emas sekarung. Tapi Camat Purwokerto Utara ora bisa berenang kecemplung blumbang jero. Gelagepan ketilem kon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira lebih milih emas sekarung apa ban bekas? Kue jawabane wong cerdas. Jelas milih ban bekas. Hari ini kita nang daratan begini Bu, meruban bekas keton biasa baik. Soalnya nopo? Nang daratan. Tapi menungso niki enggal lawase bakalan tenggelam. Mulane agi ngumpul-ngumpulaken ban bekas yang walaupun ban bekas niki ora pati penting nilainya. Ceramah iku lho ya biasa-biasa mawon, pentingnya apa? Ceramah kadar bocah cilik. Tapi ternyata ganjaran jenengan melaku saking dalam dumugi mriki setiap langkah wis kepetung ganjaran. Setiap langkah pun entuk pahala. Sampai sing baune mungkin nang omah mung paling rasan-rasan isine ndresulang alu-alah. Paling kurang melumah kemurep. Bareng mangkat dari ngene solawatan ya pengajian. Ganjarane mboten keton, Bu. Bahkan kita ndak tahu dari ganjaran mana sing Gusti Allah ngridoni kula panjenengan manggen teng swarga. Nikilah ban bekas sing lagi dikumpulaken. Tenang, niki ceramah kula nembe mukadimah pemanasan. Wong ngajine kan 4 jam nganti jam 1 mengko. Ya jenengan nang kene jam 1 nyentek bali dhisit. Ngapa nganti jam 1 nang kene? Kecuali tukang sound system, kukudan, tukang tarup sak piturute niki nembe pemanasan. Soalnya kula nampi titipan amanah dari panitia bahwa alhamdulillah PHBI Kelurahan Grendeng menika sukses mengadakan pengajian ini, nunggu kehadiran saya niku dari tahun 2023 sampai nembe kaleksanan 2025, berarti nunggunya 2 tahun lebih. Betul. Jan 2 tahun punjul nggone ngenteni nyong kawi tanggane meteng babaran nganti meteng maning kowe. Saking sabare. Dan ternyata dari Kelurahan Grendeng semuanya nderek Mangayu Bagio, bahkan ikut berpartisipasi, benar-benar berkontribusi sehingga pengajian ini saged terlaksana. Tepuk tangan dulu dong buat Kelurahan Grendeng, luar biasa. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Cuma kula dititipi pesen, nanti panitia akan ngideraken kotak infak keliling. Yang kotak infak didapat ini akan ditasarufkan ke TPK-TPK seluruh Kelurahan Grendeng. Umpama Bapak Ibu hadirin sekalian kok diajak bersodakoh, diajak berinfak, kira-kira ikhlas napa mboten? Masya Allah, menawi ikhlas berarti saking dalam sangu duit. Masya Allah, gue sangu dewek apa disangoni bapake? Sangu dewek, Masya Allah. Berarti memang terbukti ana duit lanang, ana duit wadon. Jenengan masih bersuami mon sangu dewek jebule. Napa malah jenengan bendaharane? Masya Allah, muga-muga rezekine sing barokah.
Nanti konsepnya sodako Pak Panitia, kotak infak 1 kotak infak naik teng panggung. Akan saya awali dari mumpuni konek ora sodako tersiar kabar jare Ustazah Carkoni. Bisa ngajar, bisa ngelakoni dados 1 kotak infak. Monggo panitia, sudah siap kotak infaknya? Naik dulu teng panggung. Ini sebelah kula asisten nyong sing nyempluna duite. Walaupun asisten nyong sing nyempluna duite, tapi kan duite nyong. Ya tak kowe ngerti disit ben ora salah paham. Monggo kotak infak naik teng panggung. Jenengan pada melu persiapan ngrogo dompet. Sing ora ngasto dompet utang disit karo sebelahe. Ngesuk ketemu sarutangi. Niki mriki mawon. Nggih. Mpun sekedap. Mriki mawon. Dirogoh akan saya arahkan. Rogohlah duit sing paling bagus. Duit bagus dudu abang, dudu pink, dudu biru, dudu hijau. Duit apik niku adalah mastatoktum. Saya ulang. Mastatoktum. Duit yang sesuai kemampuan. Sodako apik, tapi kan sesuai kemampuan. Sing kirane sugih, nggone sodako ya umume wong sugih. Motore PCI, gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong, kalunge dawane tekan wudel. Masa sodako kok 2.000? Kan isin karo wudele. Wis 2.000 disolasi maning. Ya duit tetap duit monine, tapi mastatoktum sesuai kemampuan. Artone pun dirogoh, Bu. Kalau suka dirogoh, duitnya diangkat maring dhuwur. Set. Alhamdulillah. 5.000 10 20 ke sing ditekem 2.000 kayak ketenger ya. Ora apa-apa, mastatoktum sesuai kemampuan. Mumpun diangkat artone tempelaken teng bibir. Ora nggo dikunyah, dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sekeluarga sehat walafiat. Enteng lakoni ibadah, enteng lakoni salat, usahane lancar, karirnya bagus. Enteng maca Al-Quran, bisa ngamalaken Al-Quran, anaknya soleh-solehah, keluargane kula adem ayem tentrem, diguyup rukuni tangga teparo, artone cemplungaken. Pokoknya sing duwe hajat, arep ujian, arep golek pekerjaan, golek jodoh, monggo dilantari sedekah napa ingkang dados hajate dilantaraken sedekah menika. Karena mangke kalau ditasyarufkan ke TPQ kok dadi bangunan, maka gedungnya niku sampai tekan dino kiamat ikut mendoakan sesuai hajat yang Anda panjatkan malam hari ini. Ngaten nggih Bu nggih? Panitia sudah siap kotak infaknya? Sudah? Monggo niki diasto. Pak Camat ngerogoh dompet, Pak Camat. Monggo Pak Camat Dwi, Pak Dan Ramil silakan. Bu Lurah monggo, Pak Kiai. Kapolsek nggak sodako nggak apa-apa Pak Kapolsek. Saya tahu kok kalau Kapolsek itu gaji per bulan kan 7 juta ya Pak ya. Iya, itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Melas menawi Pak Kapolsek sodako. Tapi ora sodako kebangetan Kapolsek nun sewu. Kan tesionten wingi lewian tilangan tesionten nggih Pak nggih. Tapi hari ini jujur Bu Lurah, Pak Camat, Pak Kiai, Pak Dan Ramil, Kapolsek kok kerso membersamai kita di pengajian. Ini adalah satu prestasi, bahkan beliau dalam rangka dandani citra polisi. Tepuk tangan dulu buat Pak Kapolsek mewakili saking Polri. Matur nuwun Pak Kapolsek. Anu ngerogoh dompet Pak Kapolsek. Monggo kotak infake muter sinambi disolawati nggih Bu nggih. Sekali lagi kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian malam hari ini, bukan untuk nambahi amplope mumpuni. Tapi mutlak kangge ditasyarufkan untuk TPQ Madrasah sekelurahan Grendeng. Ngaten nggih. Monggo kotak infake muter Mbak Panitia. Kotak infaknya nanti estafet saja nggih. Jenengan mangke teng pinggiran kali ngawasi kotak infake. Sumangga kotak infake muter. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil
Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan. Sorbannya keliling, ngajine sambil dilanjut untuk efisien waktu. Saya mewakili segenap panitia PHBI Kelurahan Grendeng ngaturaken agung panuwun. Kanthi sedaya panjenengan Allah telah berjanji ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik, Allahumma. Hari ini panjenengan bersedekah berupa uang, duit, harta yatra. Mangke Gusti Allah mengembalikan kali panjenengan tidak berbentuk duit malih, tapi digantos dengan bentuk badane sehat. Sehate wal afiyah, keluargane mawadah warohmah, ugi wasakinah, putra-putri soleh-solehah, adem ayem tentrem, diguyub rukuni tetangga. Niku ganti saking panjenengan sedekah kanggo nolak bala narik rizki kang beto manfaat maslahat. Amin Allahumma. Silakan kotak infaknya tetap muter, ngajine dilanjut sampai jam mau? Sampai jam 1. Oke lah, ndak masalah. Sampai jam 1 ngajine 4 jam setengah. Mudah-mudahan sampai punacara lancar barokah Allahumma. Kalau tanglet kali panitia lah niki pengajian dalam rangka nopo. Pancing jujur mawon ya Mbak Mumpuni. Kita karena nunggune kesuwen dadi bingung acaranya arep gua ngapa. Arep acara muludan. Tapi muludan wis entek. Acara rajaban rung mlebu raja. Wis pokoke pengajian dalam rangka Grendeng nanggap Mumpuni apa ora keren banget sih. Saking bingunge niki arep gawe acara apa karena terlalu dangu lek nunggu. Maka di kesempatan hari ini kula ingin nyampaikan pangandikane Kanjeng Nabi tenggene hadis arbaatun min kanzil jannah. Ternyata surga punya 4 perbendaharaan. Bahasa simple perbendaharaan niku tabungan. Bahasa Cinane tabungan niku celengan. Celengan. Ternyata surga niku punya 4 celengan. Apa celengan swarga? Yang pertama, ikhfa'us shadaqah. Saya ulang. Ikhfa'us shadaqah. Tulis. Sodako. Bu, ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Betul pulpen apa mboten? Lah ngaji gawane apa? Astagfirullahaladzim. Gawane HP? Pantesan WhatsApp storine kebek gambare Mumpuni. Ora apa-apa sing penting HP-ne manfaat. Pancen hari ini ngaji gampang niku lewat media sosial. Jenengan bisa meriksani YouTube, milih Kiai Sinten mawon. Oke, yang NU silakan mendengarkan Gus Baha, Gus Kausar, sampai Gus Yusuf Tegarrejo Magelang. Yang Muhammadiyah mau mendengarkan Ustadz Adi Hidayat, monggo. Mendengarkan Ustadz Abdul Somad, silakan. Yang terpenting kalau Bapak Ibu sudah ngaji sama kiai-kiai teng YouTube dengan idola-idola panjenengan, jangan kemudian jenengan membandingkan dengan ustadz-ustadz kampung. Jenengan ki aja nyepelekaken ustadz kampung, tapi nek dibandingaken karo kiai YouTube ya nggak apple to apple namanya. Nggak balance, nggak seimbang. Kayak contoh, dumawis ngaji karo Mumpuni, jenengan bandingaken karo pakai kodir. Ngaji karo Kiai Kodir ngantuki. Wis ora grendang-grendeng ora gendah. Blengeri banget ngaji, sumpah yakin. Ora kaya Mumpuni ngajine dar-der dolan jenengan ngamplopi Kiai Kodir gede-gede 50. Pakai kodir kalau dikasih panggung semewah niki kayak Mumpuni, ki lampu pernah mencorongi Mumpuni tok ya. Sound sistemnya sebagus niki, Kiai Kodir pun ceramah nyenengi lan jenengan ngamplop 50 kok ekspektasine kon kayak Gus Abdul Somad, kon kayak Gus Kausar. Lan jenengan ki aja membandingkan karo Kiai kampung dengan Kiai panggung. Udan maning. Monggo payunge diasta malih. Pancen diparingi murah jawah kawit lebar maghrib. Kawit wingi terang ternyata berkah teng malam hari ini. Kawit wingi tingkas ternyata berkah teng kene dalu niki. Monggo payunge kali diasta malih alhamdulillah. Lagi jenenge udan temenanan nggih. Udane udan banyu. Monggo payunge diasta malih alhamdulillah.
Dipun paringi nikmat Jawa. Monggo payunge kali diasta. Sawetawis mudah-mudahan udan liwat nggih Bu nggih. Ning liwat kok bola-bali kaya iklan ya Bu ya. Bener nggih sempake panitia urung dibalan naring payon nggih kaya-kayane nggih. Ning udan ora nana urusane karo sempake panitia, udan ora udan kabeh kersane Gusti. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sareng-sareng la ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil. Lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji, maslahat tangga aja nganti lali. Lamun mampu tindak haji aja lali sing dinafkahi. Tindak ngaji cukup kaping siji, maslahat tangga aja nganti lali. Rumah la ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur. La ilaha illallah al-malikul haqul
Sallu ala Nabi Muhammad. Nek disolawati terang ya Bu ya. Apa solawatan terus? Nggih, kula ditimbali wonten mriki nderek bibina wong ngaos ugi nderek solawatan. Maka ada adab kita nderek Kanjeng Nabi ketika turun hujan. Yang pertama, kita tidak boleh mencela hujan. Contoh, nembe ngaji karo mumpuni udan. Dasar pancen udara pengertian. Niku mboten pareng. Karena ternyata ketika hujan turun, riwayate niku biyen Gusti Allah merintah kalau malaikat menyampaikan rizki turun maring bumi bareng udane mudhun. Malaikat ingkang nyampeaken rizki nggih niku malaikat Mikail. Malaikat sinten? Malaikat Mikail niki nderek mandhap nyampekaken rizki. Dadi udan niku mesti nggawa barokah. Nek anak udan kok nggawa longsor, banjir bandang, terus kayu glondongan, niku bukan karena udane, tapi karena dhoharul fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidinas. Karena ternyata menungsane sing pada rakus, serakah, nggeragas, apa dipangan. Contoh hari ini, kita masyarakat wong desa, tiang grendeng niku malah pinter-pinter. Metu saking dalem, mesti ndonga, Allahumma arinal haqqa warzuqnat tiba'ah wa arinal batila warzuqnaj tinabah. Durung karuan sama apel, durung karuan. Mohon maaf ya Pak Camat, kena roasting kabeh niki. Enggak, saya enggak ngerosting Pak Camat, tenang. Pak Kapolsek dereng di roasting, mohon wajah pun pucet melas. Kita yang masyarakat biasa keluar rumah kita berdoa, Allahumma arinal haqqa warzuqna tibaa. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami bahwa barang sing hak niku pancen hake kula. Lan paringono daya kegiatan kangge kula untuk nglampahi barang hak niku. Ngaji niku haknya kita, kewajibane menungsa. Cuma terkadang kita nggak punya daya kegiatan untuk nglampahi barang ngaji. Lah hari ini jenengan kudanan bolak-balik ket mau wis diuji karo Gusti Allah. Ki ora Gusti Allah lagi dolanan karo jenengan ku ora. Tapi lagi ngetes niki. Dan Anda punya diparingi hak kekuasaan karo Gusti Allah untuk nglampahi kuat lan sabar. Tepuk tangan disit kok nggo wong grendeng luar biasa mantep. Dilanjut doane wa arinal batila warzuqnaj tinabah, dan tunjukkanlah kepada kami bahwa barang batil kuwi ora kena dilakoni. Mohon izin Pak Camat, Pak Kapolsek, Pandaramil, Bu Lurah. Terkadang kita punya jabatan. Di depan kita barang haram, kita ngertos niku haram. Tapi kadang kita ndak ada daya kekuatan untuk mengedohkan. Mengedohkan. Bahasa Indonesia campur bahasa grendeng iki kowe. Ngertos niku barang haram di depan kita, tapi kita tidak ada daya kekuatan untuk menjauhkan diri dari barang batil. Sehingga terkadang sekarang banyak oknum pejabat ketika dilantik, dongane orang donga Allahumma arinal haqqa warzuqna tibaa dan seterusnya. Tapi banyak oknum pejabat ketika dilantik malah dongane Allahumma lakasumtu wabika amantu. Dongane donga buka puasa. Buka puasa kan setengah yang geragas. KBKB harus diplok. Lah dadi pejabat kok dilantik dongane donga buka puasa, ngalamat apa-apa diplok. Aspal diuntal, wesi dilek, semen diuntut, jembatan dikrikiti, kadal diuntal, pertamak ditenggak, kayu glondongan dileg. Niku karena tepuk tangan di situ ora apa-apa. Selama kayak gue angel gue mikire. Ini keprokir apa-apa. Mulane hari ini dengan pengajian semeriah ini teng Grendeng kita ndonga Camat, Kapolsek, Daramil, Bu Lurah dan khususnya pemerintah Indonesia dijauhkan dari sifat-sifat yang dolim, dijauhkan dari sifat-sifat maksiat, didadekaken pemimpin sing adil, pemimpin sing jujur, iso ngayomi nglindungi. Amin Allahumma. Nglindungi udung gunduli. Iya. Mulane kena apa? Ketika hujan turun,
kita wajib berdoa yang baik-baik karena ternyata ketika hujan turun, malaikat Mikail juga diutus turun menyampaikan rizki kepada manusia. Dan ketika hujan turun, kita dianjurkan untuk berdoa. Salah satu doa sing paling gampang doane, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Alah gampang banget dongane bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Sebelah kanan. Allahumma shayyiban nafi'an. Sebelah kiri aja kiri. Allahumma shayyiban nafi'an. Yang belakang jangan ketinggalan. Allahumma shayyiban nafi'an. Panitia. Allahumma shayyiban nafi'an. Pak Camat sing semangat. Allahumma shayyiban nafi'an. Pak Banser sing banter. Allahumma shayyiban nafi'an. Tukang syutingin donga. Allahumma shayyiban nafi'an. Sound systemnya sing disawer donga. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya ya Allah, dadosaken Jawa niki Jawa sing beto manfaat. Kita dijauhkan dari wabah, kita dijauhkan dari bencana, dijauhkan dari malapetaka. Allahumma. Lanjut. Terus. Mau lagi bahas Kiai Qadir. Aja sepisan-pisan panjenengan dumeng ngaji teng YouTube kemudian membandingkan dengan kiai-kiai kampung. Justru kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Sampai kiai kampung punya status asyhadur ruh. Sekali berdoa langsung dekat dengan Tuhan. Kenapa? Karena Ustadz kampung tombak utama teng masyarakat. Bukti nyata, kita ngerti huruf hijaiyah karena kiai kampung. Apal turutan, merga kiai kampung. Apal dongane wudu, merga kiai kampung. Bisa nyolati jenazah, merga kiai kampung. Istiqomah yasinan, merga kiai kampung. Ngerti urutane sholat, merga kiai kampung. Mulane aja nyepelek nak karo kiai kampung. Kiai kampung sekali mulang tidak ada rasa pamrih. Itu yang menyebabkan sekali berdoa, doanya paling dekat dengan Gusti Allah. Ya tepuk tangan di situ apa-apa. Karena kiai kampung mulang ngaji tanpa rasa pamrih. Pamrih kiai kampung mulang mucal ngaos cuman satu. Supaya masjidnya tetap kangge sholat jamaah. Langgar musola tetap ngaji rutinan. Anak-anak kampung tetap ngaji teng TPQ teng madrasah. Niku tok pamrih kiai. Mboten kepingin terkenal. Ora kepingin viral. Ora kepingin FYP nang TikTok. Ora kepingin melu lomba dai Indosiar. Tang letih gorek Kiai Qadir. Ora kepingin numpak mobil Pajero. Anu ora duwe. Gitu ngenyek. Justru dari situlah kiai kampung menghindari hingar-bingarnya dunia. Sekali berdoa, doane paling parah karo Gusti Allah. Kula karo Kiai Qadir, amplope gede amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh doa, lebih ampuh dongane Kiai Qadir ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan disit kok. Wis gede tuan dadak pentak keprok barang iki wae. Soale kiai kampung sekali berdoa paling perek karo Gusti Allah karena kiai kampung justru tidak ada rasa pamrih ketika mucal ngaos. Mulane dongane mumpuni kiai panggung model saya nggak ampuh. Kenapa dongane mumpuni ora ampuh? Karena ki lambene mumpuni nek ceramah esi sering ngarep-arep amplop. Marakna dongane nyong ora ampuh. Mulane aja sekali-kali panjangnya pelekaken kiai kampung. Contoh Kayim. Tahu Kayim enggak? Pak Kaum. Cara kene apa? Lebih ya Pemalang, Brebes, Tegal nyebutnya lebih. Kene lebih. Apa? Kayim nek asli wong Banyumas nyebutnya Kayim. Kok dhisik sabar. Jenengan kayane udah wong Banyumas kiye. Lebih. Kayim nggih. Nek jengko dhisik tara samawi protes, ora melu mbayarin protes sembarangan. Nek daerah Magelangan tuh Jawa Timur nyebute Mudin. Onten malih nyebute Pak Kaum.
Menawi teng daerah Banyumasan Kidul niku nyebute Kayim. Menawi teng daerah Banyumas wis mandan Perak Purbalingga karo Pemalangan nyebute Lebek. Lebek, Kayim, Kaum, Mudin. Aja disepelekna. Memang derajate masalah pangkat lebih dulur bulurah. Tapi Pak Kaum minimal pernah ngaji nang pondok, minimal pernah ngaji karo guru. Lah Kayim, Lebek ora ngaji nang pondok, ora pernah ngaji karo guru, bahaya. Bungkus mayit dadi kaya buntel arem-arem kepriye jajal. Mulane dengan hari ini nun sewu, maaf ngapunten ingkang kathah, kalau Anda meriksani teng televisi media sosial, orang Muhammadiyah saja tahu NU sedang tidak baik-baik saja, apalagi yang di atas sana. Leres nggih Pak Kiai? Tapi saya harap sing teng dhuwur ben niku wonten sing ngurusi kiambak. Kita wong NU sing ngisor ora sampe ikut campur, tetap yasinan, tetap majelisan, tetap maca Quran, tetap salat jamaah, tetap fatayatan, tetap tahlilan, tetap dibaan, tetap istighosah manakiban. Supaya napa? Supaya kula panjenengan sedaya tetap saged ngurip-urip NU, bene NU tambah baik citranya dan mudah-mudahan kita pun diberkahi NU selamat bejo donya akhirat. Allahumma. Jadi yang nggak bawa buku pulpen nggak masalah, wong lagi udan kayak gini. Tapi pun saya sama tidak nyelamai panjenengan, tapi eling kinelingan. Celengane swargo ada 4. Yang pertama, ikhfa'us sodakoh. Napa niku ikhfa'us sodakoh? Menyamarkan sodakoh. Sodakoh sembunyi-sembunyi. Memang saking sifatnya Gusti Allah salah satunya Al-Ghani, yang artinya Gusti Allah Maha Kaya Raya. Kita memang ada di antara kulon jenengan ingkang dilebihkan hartanya. Tapi bagi orang yang punya nasib dilebihkan hartanya oleh Gusti Allah, yang gak usah jadi tinggi hati. Buah pepaya, buah kedondong. Yang kaya raya gak usah sombong dong. Yang rumahnya lantai sewidak rolas gak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar gak usah sombong dong. Sing gelange selengan nganti tekan kelek, ora usah sombong. Dong. Tiap tahun umroh, haji berulang kali, nggak usah sombong. Dong. Yang dilebihkan hartanya lewat jabatan, yang jadi gubernur nggak usah sombong. Nur. Yang jadi bupati yang nggak usah sombong. Ti. Yang jadi camat nggak usah sombong. Mat. Yang jadi dan ramil nggak usah sombong. Mil. Yang jadi kapolsek gak usah sombong. Giliran polisi jangan melas relok banget gak ngapurannya ya Pak Polisi ya. Yang jadi lurah gak usah sombong. Lur. Kenapa? Karena justru kita semakin sugih, semakin ngertos jebule wong sugih tanggung jawab gue gede. Pertinyi wong sugih itu orang yang bagaimana? Wong sugih secara fikih aturannya begini. Belanja kebutuhan sehari-hari ping 30 dina sebulan, hasilnya ketemu pira, nanti dibandingkan dengan penghasilan per bulan, kok bisa mencukupi kebutuhan harian, berarti itu sudah termasuk kategori wong sugih. Contoh, nggo tuku petukon bumbu dapur, lengah Jawa, gula Jawa, brama micin uya, nyangoni bocah sekolah, bayar listrik, setor arisan, tuku paketan, nggo nyangoni bocah jajan, nggo kondangan, nggo setor arisan, setor pengajian, nanggap mumpuni barang. Jatah belanja ibu-ibu kelurahan Grendeng satu harinya itu 300.000 rupiah. Apa? Ngaeng. Kakean. 300.000 sedina cukup apa kakean? Kakean. Pancen wong wadon Grendeng ya ora kena diajak kompromi. Bisa ngomong jatah belanja sedina 300.000 nyo lagi belani jenengan, Bu. Dan mangko teng kono ngomah jatah belanjane jenengan ditambahi. Ngaeng. Ngaeng. Lawas banget ora krungu basa ngaeng. Krungu maning nang Grendeng kene. Ngaeng itu bahasa asli ngapak. Ngaeng niku artine boro-boro. Tapi boro-boro mah masih kelas biasa. Nek wong kok ngucap ngaeng ngono saking orang ngendele. Alah, ngaeng saking orang ngendele gue. Bahasa ngapak niku adalah bahasa Kawi dan bahasa Kawi adalah salah satu bahasa tertua di Pulau Jawa. Asli bahasa Pulau Jawa ya bahasa Kawi nih. Sing burine a.
Ana Ngaeng, Suren, kami totolen, kami tenggengan, kuwi nang ora anak. Nyong setahun 8 bulan nang Temanggung ora krungu basa kami totolen. Wegik, ora anak basa wegik nang kana-kana. Anak-anak jangan wegik bae. Apa? Gore cara Cilacap wegik. Berarti ngapake Banyumas karo ngapake Cilacap wis beda. Melayu bena plencing, ngentirak, minggat, plencing, wis pernah banget. Lah Masya Allah mulane dadi wong apa kok rasa cilik ngati. Krungu maning basa Ngaeng miki dadi sedina 300.000 ki Ngaeng. Oke. 300 sedina Ngaeng ya. Sedina 1.000 cukup. Kurang. Oh iya ya, nggo tuku skincare urung ya Bu ya. Iyalah repote takon karo ibu-ibu yang kalau naik motor riting kanan belok ke kiri kayak pancen. 300 kakean 100 kurang ya wis sedina 200.000 cukup. Oke 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 juta. Jadi kalau ada warga Grendeng meriki kok dalam 1 bulan pendapatannya 5 juta lebih atau mendekati 6 juta itu sudah termasuk kategori wong sugih. Mohon izin bulurah estri nggih. Ya bulurah ya wadon pancen. Asa bulurah lanang. Jujur mawon kalau saya ada pejabat perempuan biasanya ndak pernah saya senggol. Soale wong wadon niku gampang sensitif atine, Bu. Dados ngapunten Bu Lurah ora tak singgung. Pak Camat baiklah. Pak ya Pak Camat yang mana memang Pak Camat? Masya Allah sing aliti kok Pak Camat. Iya Masya Allah. Saya yakin Pak Camat menawi gering-gering kayak gue. Insya Allah Pak Camat adalah orang yang ahli tirakat. Tepuk tangan disit kok. Minimal Senin Kemis lah nek pejabat ya puasane Senin Kemis. Puasa cepat sugih. Mohon izin ya Mat. Tadi kan sudah kesepakatan saya sama ibu-ibu ngitung secara fikih itu sugih belanja harian kali 30 ketemune pinten dibandingkan dengan penghasilan per bulan itu bisa kewenangan sugilan orangnya seseorang. Dan 200.000 itu jatah cukup ibu-ibu Grendeng dan dikali 30 niku berarti 6 juta sudah termasuk wong sugih. Mohon maaf ya Mat. Kalau ASN minimal camat itu mohon maaf ini agak ranah privasi sih Pak Camat tapi ya sedikit boleh tahulah masyarakat Grendeng. Jadi camat di Banyumas itu 1 bulan gajinya berapa Mat? Oh nggak nerima gaji. Yang nerima gaji ketua tim bergerak PKK. Masya Allah ternyata jenengan bendahara nih Bu Camat. Saya kalau dengar informasi sekelas Forkom Pincam niku 6 sampai 7 juta per bulan. Tapi nggak tahu kalau di perkotaan. Di sekitar itu ya 7 juta Pak Camat ya. Lo manggutnya banter banget gue. Ketone gagah ya. Jadi ASN PNS niku gagah. Tapi tak paling ngertos Bu. Sumbangan proposal gue sepirang-pirang nu dina-dina. Sing pembangunan masjid, rehab musola, pengajian urunan mumpuni. Ki Camat milu urunan Ki Camat iki. Dados 7 juta bersih niku paling papat tapi telung ler. Tapi si mandan mending camat 6-7 juta, Kapolsek Daramil sekitar itu, guru honorer sebulan cuma 400.000 guys. Aja dikeproki melas. Lah adalah keprok lah pakai darah. Non sewu ngapunten ingkang kata guru TK 1 bulan cuma 150.000 gede-gedene 200 per bulan. Kenapa saya ngomong begini? Saya punya TK. TK kula teng Cilacap teng Gendasari. Dan kebetulan mohon izin Pak Kiai, Mbak Kiai non sewu. Saya orang NU. Tapi TK-nya saya Aisyah. Gara-garanya gini, kula niku nampi ijazah saking gurune kula, wasiat saking Allah yarham almahfulah Mbah Ki Marzuki. Mumpuni sesuk nek kowe gede, ndek duit, gawe gotakan, gawe gubukan, nggo ngaji bocah-bocah. Melas masjidin dina-dina kotor, nggo grujakan bocah-bocah. Akhirnya kula nggih, alhamdulillah bareng kula angsal rezeki, kula bangun gedung, gedungnya pun dados, memang saya pasrahkan ke masyarakat.
dengan maksud tujuan siapa saja monggo buat NU, buat Ibnu PPNU, saya khususkan malah untuk muslimat untuk kegiatan. Dan ternyata NU teng mriko karena mungkin aktivitasnya pun padat, akhirnya ditelat dan memang agak lambat untuk tindak tenggen kula, sehingga malah orang Muhammadiyah yang datang ke tempat kami dengan Aisyah bilang begini, Mbak Mumpuni, mohon maaf kami TK Aisyah niku kebanyakan murid dan kami kekurangan gedung. Bolehkah gedungnya panjenengan yang dipasrahkan kepada masyarakat untuk saya pinjam untuk anak-anak TK Aisyah? Kula memang matur sebentar kula tak musyawarah kali keluarga, dan hasilnya kula menyampaikan kali Aisyah setelah musyawarah, ibu-ibu Aisyah ngapunten, kami di kampung kami di Grumbul kami niki 99,9% niku nahdiyin sedanten. Kepungan kabeh tahlilan kabeh. LDII cuma satu rumah dan Kristennya cuma satu rumah. Tapi alhamdulillah guyub rukun. Cuma karena kami niki nun sewu rata-rata di tempat kami orang NU, TK Aisyah boleh menempati gedung kami asalkan gurunya dari muslimat. Dan yang diajarkan kepada anak-anak TK Aisyah di Grumbul kami adalah amaliyah NU. Saya ngucap begitu, saya pikir Muhammadiyah akan mundur nun sewu. Ternyata malah Aisyah dengan begitu bijaksana ngendikan ngeten, "Mboten napa-napa Mbak Mumpuni," nyong kaget. "Mboten napa-napa kepripun maksudnya?" Itu justru baik Mbak Mumpuni, malah kita menciptakan kolaborasi antara Aisyah dan muslimat. Dados silahkan gedungnya gedung Aisyah, tapi gurunya dari muslimat dan yang diajarkan adalah amaliyah NU. Sehingga alhamdulillah sudah sekitar 6 tahun ini saya meluluskan TK-TK Aisyah yang berlandaskan Nahdlatul Ulama. Dan alhamdulillah silaturahim kula kali Aisyah dugi sak mriki tetap berjalan. Karena ngapunten Pak Camat, Pak Kapolsek, Mbak Naramil Pulurah, lan Mbah Yai, Pak Yai, menurut saya dewasa itu hari ini adalah bagaimana kita beramaliah dengan beda faham tapi kita hidup tetap bersinergi. Niku menurut saya adalah orang-orang yang berpikir dewasa. Karena ngapunten, mungkin panjenengan melihat saya prestasinya 11 tahun yang lalu ketika kula teng Indosiar 2014 tingkat nasional, 2017 tingkat Asia. Sedikit informasi, satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handayani. Ora pamer mung informasi. Dan saya membawa nama Win Saizu Purwokerto. Alhamdulillah. Kasih. Tapi ngapunten, ternyata yang lebih berat adalah mempertahankan gelar juara. Karena setiap tahun Indosiar saben Ramadan itu pasti meluluskan lomba dai teng Indosiar, namanya Aksi Akademi Syiar Indonesia. Terus setiap tahun itu nek Ramadan pasti ada juara 1 sampai juara 3. Secara logika harusnya saya pun tenggelam kali juara-juara yang berikutnya setiap tahun, karena aku 11 tahun yang lalu 2014 teng Indosiar. Tapi alhamdulillah Gusti Allah tesih memberikan amanah, masyarakat tesih mempercayai kulo, sehingga prestasi saya hari ini menurut saya pribadi adalah saya beramaliah NU dan orang itu paham kulo beramaliah NU, tapi Muhammadiyah nimbali kulo pengajian kangge warga Muhammadiyah. Menurut saya niku prestasi kulo niku. Dan hari ini saya nampi informasi dari panitia, kami PHBI Mbak Mumpuni tidak hanya dari NU saja, justru Muhammadiyah sangat mendukung kegiatan kami. Sampai kemarin tanggal 22 Oktober hari santri, saya berulang kali diundang oleh Muhammadiyah untuk ceramah, bahkan Muhammadiyah pun malah justru danai biaya hari santri nasionalnya orang NU niku. Ya tepuk tangan maning ora apa-apa ya Allah. Maka ngapunten ingkang kathah, saya pun bersyukur hari ini ada NU dan Muhammadiyah, dan panitia bilang selalu kompak guyub rukun. Mudah-mudahan NU kali Muhammadiyah wonten grendeng selalu bersinergi, dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, amin Allahumma. Lah sing akhire kula pernah diundang kali anak-anak TK, kula kenyelami bocah TK, nembe salam ya lo bocah pating pecicil banget yakin Bu. Ana sing rebutan wedang, ana sing rebutan tas, ana sing jambak-jambakan, ana sing salto karo kayang jajal. Ngucap karo gurune, Bu Guru, kepripun kula badhe ceramah? Iki bocah pating pecicil banget.
Coba dikondisikan dulu. Gurune maju ke depan saya langsung ambil alih keadaan. Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh. Dep, bocah meneng kabeh, Bu. Nyombotin pawange nggih. Bayangaken, Bu, anak SMP senakal-nakalis mandan nalar diomongi minimal manut. Bocah SMA pun demikian, bocah TK nang sekolah tipis sing nyewoki ya gurune. Nangis sing ngeneng-ngeneng ya gurune. Pinter pun lantaran gurune. Lah kok guru TK mung 200.000 per bulan. DPR RI sebulan 110 juta arep ngongap. Ah bareng-bareng nggih bareng-bareng. Ora iri ora, agi ora memojokkan, cuma kok perbandingannya ado temen kayak gue. Guru honorer 400.000 per bulan, DPR RI sebulan 110 juta arep ngongap. Camat gede-gedene sebulan 6 juta 7 juta. Lah kok ternyata DPR RI tunjangan kos-kosan per bulan 50 juta. Kos-kosan kayak ngap. Iya pancen, rezeki dewek-dewek, kita pun gak iri. Seora-orane duwe duit nang Kabupaten Banyumas, utang karo tanggane sih kena dipercaya. Bahkan nun sewu mungkin karena Kelurahan Grendeng niki termasuk kota, sing nang desa, Bu, seora-orane duwe duit, rajek esi kena dijangan. Rajeke wong desa godhong budin, godhong salak kacriki, godhong mangkokan, kembang turi. Lah kuwi jenenge sing kena diurap nganti rajek wis kena dijangan. Seora-orane duwe duit nang desa, nasi nampa BLT karo PKH. Nang kota-kota, nang pabrik wis kerja malah pada di PHK. Ngapik gue miki. Estetik kalimat gue. Sing nang desa sing nampa BLT karo PK. Sing nang kota malah pada di PH. Mulane justru semakin sugih semakin ngertos tanggung jawab wong sugih niku gede. Zakat niku terikat haul dan nisab. Infak niku terkait keadaan dan kemampuan. Tapi sodako itu tidak terkait dan terikat apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun kita, ayo sing senang sodako. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya, baru yang OKL orang kaya. Lama sing sugih temenanan, sing mandan sugih, sing setengah sugih, sing sugih separo. Kan setengah sugih separo. Monggo bersedekah sampai ada ungkapan wa khairu sedekah linafdil hayah. Sa apik-apike sedekah linafdil hayah sing kenanggo nyambung nyawa. Mohon izin saudara-saudara Muhammadiyah. NU itu identik dengan itik-itik selamatan, itik-itik selamatan. Selamatan cara kene apa? Wong NU niku itik-itik kepungan, tuku motor kepungan, bayari tanah kepungan, gawe omah kepungan, anake bojo, anake sepit, mantune meteng maning, kepungan maning. Itik-itik kepungan. Sampai kula urip ning Temanggung, mohon izin saya sekarang platnya bukan R lagi Pak Kapolsek. Plat saya sudah AA. Soalnya ngapunten segagah-gagahe kula wong wadon bisa ceramah nyekel mic mangap-mangap nampani amplop gagah kula nang panggung. Tapi saya juga ingin golek ridhone seorang suami sehingga kula sakniki pun tidak warga Cilacap lagi, bukan Karsidenan Banyumas, kula wis pindah maring Temanggung. Akhirnya bareng teng Temanggung sekitar 1 tahun 8 wulan ini saya mengalami kultur shock. Jadi ternyata ada perbedaan budaya nanggone kepungan. Nek nanggone dek kepungan cilik-cilikan kan among-among jajan pasar nggih Bu nggih. Lah nek tenggene Temanggung niku ada yang disebut bancaan. Bancaan niku adalah urap lembayung karo kacang panjang dikuletna maring segak disebut nasi megono. Tapi nasi megonone Temanggung karo nasi megonone Pekalongan niku beda. Nasi megonone Pekalongan adalah gori. Tahu gori mboten? Gori kon ketewel. Gori kon cecek. Ya anak kelas dewek ora usah nantang ahli bahasa sampean. Oke ya, Nini Sartina. Sing tesi pentil kuwi babal, nggih kan? Sekakange babal kuwi gori. Kuwi age anak-anake dijangan kuwi. Dioseng tok campur iso. Wileh.
Ala nyelekamin bahasa Jerman nih gue mah. Disanteni goreng gesek karo nyambel terasi bisa tanduk 3,5 gue piring. Lah sekakange gori gue jenenge ketewel utawi caket Purbalingga nyebute cecek. Sekakange cecek kang geris mateng jenenge. Oke pinter jenengan. Lah gori tanggone megonone Pekalongan adalah dicacak lembut campuri karo parutan kelapa bumbune bumbu kencur niku nasi megonone Pekalongan. Lah kula bareng ndeleng nasi megono kepungane bancaane wong Temanggung nyambatin warang urung gedrok. Kilate bocah jaman siki malah ora cocok. Bocah jaman sini ora seblak ora enak. Lah kuluban urap lembayung kacang panjang kulitnya segak jajal. Mungkin orang Muhammadiyah pun pernah menilai warang burung basi mampu menggompan pitik. Tapi kan pitiknya jadi urip. Ini yang dimaksud wa khairu sodako linaftil hayah. Nanti muncrat gue nyong ngomong. Udane mau telese siki. Wa khairu sodako linaftil hayah. Karena sebagus-bagusnya sodako untuk nyambung nyawa. Pak Camat pun bisa sodako linaftil hayah. ACC pembangunan jembatan, bulurah ACC pengaspalan jalan. Sing maune mungkin mangkat sekolah kuatos mbok kepleset, keplarak, numpak kendaraan mbok nganti sampai Grimis maning. Alhamdulillah pancen grendeng kene yang nggon rendeng iki ya. Udan bae pancene. Diparingi rezeki barokah ya alhamdulillah. Pokoknya nek Jawa ageng payungnya diagem ngaten nggih Bu nggih. Karena pamiki dadi kelalen nyong lah. Pamiki ya? Iya. Wah. Wah khairu sedekah linaftil hayah. Saapik-apike sedekah kuwi nggo nyambung nyawa. Mulane wong NU kuwi kepungan sing mandan mentereng biasane gawe tumpeng karo sega ingkung nggih Bu nggih. Nasi tumpeng, ayam ingkung kalau acara selamatan kok nggak dibuat ya ndak masalah. Cuma kalau selamatan kepungan orang gawe nasi tumpeng orang gawe ayam ingkung nggak dapat makna filosofi ngaten niku Bu. Filosofi ini nasi tumpeng kuwi bunder ngisore lancip pucuke. Bunder ngisore urip niku minangkani tumpeng ingkang ngisor, muter dina-dina. Ngibadah kerja, serawung karo tanggane, serawung karo keluarga, golek jodoh, golek rezeki kayak getok isine muter. Ngibadah, ning walaupun dina-dina muter, satu pucuke lancip madhep maring dhuwur, kabeh mau golek ridone Gusti. Mulane nasi tumpeng jodone ayam ingkung. Ayam ingkung kuwi ayam sing sikile ditekuk. Kene grendeng ayam ingkungnya sikile ditekuk apa selonjor? Ditekuk embok nek selonjor anu semuten. Selonjor mawon Kyai Kodir marah papa Kyai Kodir. Kyai Kodir lagi selonjor langsung ditekuk syukur. Selonjor mawon mboten napa-napa Kiai, ngudu ayam ingkung. Ngapunten nggih Kiai, bocah cilik saru. Lah ya sing ditekuk kan ayam ingkung. Dadi anggere ayam ingkunge slonjor berarti ayam ingkunge sikile semutan. Ayam ingkung sikile ditekuk kuwi gambarna wong sujud karo Gusti Allah. Makna tasawufe kayak gitu. Dadi angger tumpeng kuwi dina-dina muter golek ridone Gusti Allah. Golek ridone Gusti Allah sujud, salat. Lah angger wong slametan kok ora salat kuwi jan wagu banget yakin uripe ya Allah. Lho makna filosofine nasi tumpeng kue urip dina-dina golek ridone Gusti Allah ya kudu nglakoni salat. Lah hari ini nasi tumpeng ayam ingkung mulai hilang karena digantikan karo mentahan. Sami kali mriki. Nasi tumpengnya diganti beras mentah, ana gula kopi teh, ana kecap, ana minyak goreng, ana ndoge. Ayam ingkungnya diganti karo super mie rasa ayam bawang. Sami, pada ayamnya beda gambare. Apa boleh ya boleh. Wong niate wa khairu sadaqah li nafdil hayah. Sampai yang enggak punya jabatan, yang enggak punya ilmu, yang enggak punya harta, orang duwe nasi tumpeng, orang duwe ayam ingkung, orang duwe muntul, orang duwe boleh nggo sedekah, maka hanya di agama Islam sedekah niku paling murah. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, tabassumuka senyume panjenengan fi wajhi akhika kepada saudarane panjenengan lakal sedekah.
niku sedekah. Ora duwe ngilmu, ora duwe harta, ora duwe duit nggo sedekah. Senyum. Ning ora senyum dewek. Senyum niku gemrapyak seneng takon. Grapyak ya, grapyak cara mriki grapyak. Grapyak seneng takon sume jeprengat prengut japrat-japret metutut kayak celurut. Nyong anu wajah dasare judes kayak gini mumpuni. Iya ora apa-apa dhewe wajah asli judes ning takonan. Seneng nyapa. Minuna ketemu wong mantuk. Dadi sing ora duwe duit, ora duwe bandar, ora duwe harta, nyengir. Iki langsung praktek jadang karo nyong. Sedekah. Sampai Gusti Allah memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada orang yang bersedekah dengan ayat Quran. In tubdus shadaqati fa ni'ma hiya. Ternyata sedekah yang diumumkan sangat baik. Kenapa sedekah diumumkan baik? Untuk sugesti. Sedekah diumumkan itu boleh-boleh saja untuk syiar, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, bedidil, bakhil, kikir, kucering, jelantir, kayu pil, kudanil. Karena terkadang ketika anak sedekah ning pengajian biasanya kan diumumkan, ya gerimis maning monggo payungnya diagem alon-alon. Caca deres maning ya Allah. Apa? Ora usah perintah-perintah milu bayar ora perintah-perintah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kula ulah bali malih niki soalé ngajine mandan padat niki karena nanti jam 1 bengi ya. Ya mau takon dok nyong genahna. Tekan apa mek kita diklalen. Ternyata Gusti Allah memberikan apresiasi bahwa apresiasi ini ingtubdus shadaqati fa'ni imahia. Sedekah yang diumumkan itu boleh-boleh saja untuk syiar. Contoh pembangunan masjid seniki kan transparan bendaharane. Bapak Ibu, saya sebagai panitia pengajian PHPI Kelurahan Grendeng ingin menyampaikan bahwa insya Allah untuk agenda nanggap mumpuni, Kelurahan Grendeng PHBI telah mendapatkan dana swadaya dari masyarakat sejumlah 45 juta rupiah. Umpama, urung rampung ya dikeproki disit, umpama. 45 juta rupiah ini akan dialokasikan untuk pertama bangun panggung selampu soklene sekitar 4 juta 250. Shootingane wong niki bengi sing wingking mbok ora bisa mriksani mumpuni karena adoh niki sak layare jaluk pira jenengan Mas? 3 juta 250. Rebanane jaluk pira jenengan? Aja lorong-lorong ada grup rebana dhewek kene iki. 5 juta. Ya, sound sistemnya iki kudu sing apik. Mau sekang apa namanya? Audio apa? Parjana audio sound system jaluk 7 juta. Terus apa maning? Oh iya, amplopnya mumpuni urung gue. Jadi 45 juta rupiah, yang 40 juta ini mutlak didapatkan dari swadaya masyarakat. Yang 5 jutanya itu dari Bulurah Etik. Memberikan 5 juta rupiah umpama gitu Pak. Dia umpama. Lah jenengan kan dadi mireng. Dadi Bulurah Etik awe 5 juta. Oh. Kabeh-kabeh krungu gue. Sehingga niki dimaksudkan untuk sugesti, rangsangan kepada si pelit medit bedidil bakhil kucring jelantir kayu pil kudanil. Soalnya terkadang ada orang ketika dirangsang, ada orang sodako, si pelit itu bukannya hatinya tergerak, tapi malah ngelek-elek karo sing sodako. Sodako ora melu nyumbang ora tapi ngelek-elek. Jarene lurah awe mung 5. Leh. Nek nyong dadi lurah minimal ya awe 2 kali lipate. Mau dadi lurah betik awe kur 5. Kadang-kadang ana gue melu sedekah ora, melu nyumbang ora tapi ngomongnya ala. Ana wong Grendeng kene gue. Ana. Gumune ana. Mangkat wonge mangkat. Mangkat. Kerudunge warna apa? Warna apa? Sembarangan. Sepisan maning kerudunge warna apa? Sorry ya. Kerudung ireng-ireng mung nyongtok. Akeke Mbak Tugini, Mbak Kamisem, Tursinah barang kerudungnya. Lah udan maning, alhamdulillah ya Allah. Ya. Paringi rezeki niki alhamdulillah. Monggo payungnya diagem, mantele nggih diagem sumangga. Yang gerudan maning berarti ngene ngaji kudune rampungan iki bubaran. Mboten. Tetap lanjut. Shallu ala Nabi Muhammad. Maula
Nyong direwangi ki suarane entek. Grom rebanane monggo. Maulaya sholli ala habibikal Mustafa sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba Maulaya sholli ala habibikal Mustafa sallim ya bi ala nabiyikal mujtaba wa nilamdah Maulaya sholli ala habibikal Mustafa sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilamdah Muhammad Umar bil jannah syakhira Maulaya sholli ala habibikal Mustafa sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilamdah Muhammad Usman Maulil maula iqdi hawaijana Maulaya sholli ala habibikal Mustafa sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya rabbi ala wa nilamdah Muhammad Ali Haidara Maulil maula Maulaya sholli ala habibikal Mustafa sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba sallu ala Nabi Muhammad. Ternyata Gusti Allah memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada orang yang bersodakoh dengan sodakoh yang diumumkan itu baik. Tapi ternyata jauh lebih baik sodakoh diam-diam. Halo? Halo? Sukune pun melar napa dereng? Oh dereng. Teng mriki badhe nganti melar. Masya Allah. Mboten. Oh berarti nek mboten yang nganti jam 11 tok mengko. Mboten ngasih jam 12. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma.
Jadi sodako yang diumumkan baik tapi niatnya kanggo siar, cuma memang rada samar-samar. Sodako yang diumumkan itu pamer dan tidaknya hanya orang yang bersodako yang tahu dan hanya Allah saja. Sehingga paling sae celengane swarga adalah sodako diam-diam, ikhfa'us sodako. Napa niku sodako diam-diam maring masjid, nyangking duit 5.000 camplungaken maring kotak amal. Niku ikhfa'us sodako celengane swarga. Maring gone randane karo nyangking gula kopi teh. Diajak ngomong-ngomong karo tanggane ya. Nek kurang ngomong kok malah dadi iren. Maringi ana sembako, gula Jawa, gula pasir, ana minyak goreng. Mari ngene bocah yatim maraketang gawa 20.000 aja mung bulan Muharram tok, aja surat tok, 2 minggu sepisan ditiliki nyangking 20 tawa saged. Ki rasa cerita karo Lilike ya. Anakku jajan. Niki namanya ikhfa'us shadaqah, celengane swarga. Kalau orang santri ngucap namanya sedekah demit, udu sedekah pelit. Sedekah demit niku adalah demit ki setan, ora kabeh wong bisa weru setan. Cenah kepengin bisa weru setan, idepe brutuli disit nembe weru setan. Eman-eman temen kita langka-langka brutuli. Tapi ora usah mawi bingung-bingung, sedekah demit adalah sedekah diam-diam, itu celengane swarga. Yang pertama, yang kedua, celengane swarga nggih niku wakit manul musibah. Saya ulang. Celengan swarga yang pertama ikhfa'us shadaqah, yang kedua wakit manul musibah. Napa niku wakit manul musibah? Menyembunyikan musibah. Tapi musibah yang disembunyikan itu bukan musibah bencana alam. Bencana alam justru harus disiarkan, apalagi hari ini viral, gampang anane media sosial. Seperti saudara kita, teng Sumatera Barat, teng Sumatera Utara, tenggene Aceh, yang ternyata sampai hari ini banyak desa yang terisolir belum bisa menerima bantuan. Pemerintah mesti akan berbuat dengan sebaiknya. Tapi ngunun sewu, kula panjenengan sedaya sebagai masyarakat, bener ya, ki udane semandan terang sedidik. Ya alhamdulillah, ki angger udan sepisan maning ngaji wis rampungan ki berarti kudune. Jam 11 ya Allah. Yang mau munggah jam 9:20 ke wis jam 11. Iya Allah. Ngajine 2 jam kurang 20 menit ora kerasa. Kabeh kerasa kudanan kon kerasa karo ngeteter. Ora kerasa sepuluh wis sejam 40 menit ya Allah. Lah gue tangane wis melar barangan. Niki tak singkat mawon. Wakit manul musibah, menyembunyikan musibah adalah musibah pribadi. Di mana hari ini banyak orang justru kalau ada musibah, ada aib malah bangga. Ya kan udane deres maning berarti pancen Gusti Allah niku jan tresna karo nyong nggih. Udane deres maning berarti rampungan temenan iki jam 11:05 menit. Ya Allah. Hari ini banyak orang menerima musibah malah bangga, senang soalnya napa bisa jadi film, jadi konten. Ya alhamdulillah. Maka cara menerima musibah adalah dengan bersabar, tidak untuk diumbar, tapi dicarikan solusi. Karena memang ngapunten, terkadang banyak orang mentalnya itu tidak bisa disamaratakan. Anong gededor lencir kuning irung embangir kumisen jelabet kayak tambang dadung sapi. Sikut kayak petel, garas sebagai bantalan ril sepur. Tapi ternyata kekomong setitik langsung mumet meriang, gering tahunan, seteruk, rambutnya rontok, langsung sakit parah. Kenapa? Terkadang banyak orang badannya kayak preman tapi hatinya Hello Kitty. Sehingga kalau Anda punya musibah, punya aib, apakah boleh cerita dengan orang lain? Boleh. Cerita sama besti boleh? Boleh. Asal jenengan milih orang yang bisa menjaga amanah. Jangan sampai jenengan ceritane karo lambe-lambe ember. Soalnya zaman seniki akeh wong kerudungan tapi lambene ember. Kene anak? Kerudungan tapi lambene ember anak? Ora usah takon kerudungnya warna apa. Trauma, nyung trauma. Jeng-jengnya manis sing udah ditumbal. Kenapa kita harus diuji? Kenapa manusia kena musibah? Bukannya Gusti Allah niku maha welas asih karo menungsa. Kita diuji niku untuk menaikkan kelas. Gusti Allah pingin ngertos pundi hambane sing urip temenanan nganggo iman. Mulane kita dina-dina sekolah, ki lagi ngaji ki sekolah ge. Ngaji niku sekolah, salat niku sekolah, puasa niku sekolah, zakat niku sekolah, gawe apik niku sekolah.
Nek sekolah rajin mangkat terus, ketika nampak ujian bisa garap dong, garapnya pinter malah. Bareng bisa garap ujian bener, pinter, lulus, nilainya apik naik kelas. Cuma anehnya warga masyarakat Indonesia niku kathah wong-wong sing sekolah beora, sholat ora pernah ngibadah, ora pernah ngambah masjid bisa tahun sepisan Idul Fitri tok. Maca Quran ora pernah ngomongnya Allah wa ta'ala sifat Allah sene padu pamer pelit medit bedidil bakil kutrin jelantir kayu pil kudanil. Bareng dheweke kena musibah ngucape kayak iki. Ya Allah. Yang salah apa? Yang dosa apa? Tidaknya ujian berat nemen. Siapa sih nguji? Sekolah ora ujian kekeren. Wong sing ujian gue sing sekolah. Lah kita niki lagi sekolah. Kita diuji niku untuk kita menerima dengan sabar, tidak diumbar tapi dicarikan solusi. Nikulah celengane swarga. Dadi wong sing bener-bener iso memanage, iso ngatur, mengelola mental iki ambek ataupun ketika ndak kuat bisa diceritakan kepada orang yang bisa mencari solusi bareng-bareng, nikilah wis duwe celengane swarga. Allahumma celengan swarga anak papat nembe loro tapi ki wisudan maning pertandane kudu bersambung. Sing loro maning anu nyelingi maning ki panitia PHBI ya nggo nanggap mumpuni ya. Niki bersambung untuk sing dua malih karena ternyata niki nggone ngaji wis sejam 40 menit. Inilah kami PHBI Kelurahan Grendeng. Tepuk tangan dulu buat panitianya. Masyaallah matur nuwun sangat telah menyiapkan pengajian begitu mewah dan meriah ini. Saya harap jangan pulang dulu. Akhinal kiram Romo Kiai Qadir Baden Derek Amberkahi doa pawasan dinten welcome. Pertama Pak Camat terima kasih telah hadir langsung beserta Ibu. Pak Kapolsek matur nuwun rawuh beserta anggota. Pak Daramil terima kasih beserta anggota dari Koramil Kersorawuh. Bu Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan kami. Lan Pak Kiai Pak Kiai matur nuwun sangat rawuhipun kersa Amberkahi pangawasan dinten menika. Sabi bare doa mugi-mugi panjang kondur kanthi lujeng widodo lir kali saking sambi kula menapa saged kapanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma. Jangan pulang dulu, ada informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing karang lempit mantel karang ngucap lah apa-apa nyong bali disit anu randa kayak gejerene. Ampun kondurumin. Doakan dimami langsung oleh akhinal kiram Rama Kiai Qadir. Setelah penyapa dari kang kadah usiku wa nafsi bitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.